Ӕгъдауы лӕгтӕ, номзыд ӕмӕ зӕрддзӕугӕ лӕгтӕй цух никуы уыд Ирыстоны. Уыдон уыдысты алы кӕмтты дӕр. Уыдон канд зындгонд нӕ уыдысты сӕхи мыггӕгты хсӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕн кӕмтты. Афтӕ ӕмткӕй Ирыстоны дӕр. Ахӕм зӕрддзӕугӕ лӕгтӕй цух нӕу абон дӕр нӕ чысыл райгуырӕн зӕхх. Нӕ абон алӕвӕрд уыдзӕн ахӕм номзыд зӕрддзӕугӕ лӕгты архайды тыххӕй. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз Чи ракӕны барджын ныхас, Кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. О, тасы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр хонынц мӕнӕ ахӕм гоймагмӕ. Кӕй-иу равзӕрстой сӕвиттон, фидауӕг-иу ке ӕрвыстой, кӕнӕ-иу хотӕг ке ӕрвыстой. Кӕмдӕр-иу скъӕфты хабар дӕр уыди, кӕмдӕр ӕндӕр хабар дӕр уыди, мыггӕгты хсӕн дӕр-иу хъаугъадзинад уыди, кӕмдӕр зӕххы тыххӕй кӕнӕ куыддӕр ӕмӕ-иу ахӕм равзӕрстой, цӕмӕй сӕ бафидауын кӕна. Ӕмӕ уыцы гоймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ ахӕм уыдаид, ӕмӕ кӕмӕй фефсӕрмы кодтой, куы иу фарс дӕр ӕмӕ иннӕ фарс дӕр, уымӕн стыр нысаниуӕг уыди. Уый хъуамӕ уыдаид зындгонд, чи ӕрвыста, уыцы адӕмы хсӕн дӕр, ӕмӕ кӕм ӕрвыстой, уыцы адӕмы хсӕн дӕр. Уымӕн ма куы арвитой искӕй ахӕм хуызы, уӕд ӕй уыдон дӕр хъузонӕй кӕй нӕм рарвыстой, уый чи у йӕхӕдӕг. Исты кадыр исы, кӕнӕ истӕмӕн бӕззы адӕмты хсӕн чи у, уый хъуы зыдтаиккой. Махӕн адӕймӕгтӕ уыди Ирыстоны иумӕ дыууӕ нӕ. Саулохты Леон тынг дзырдзӕугӕ лӕууыдис. Бахатыдис Сылонтӕм, чызгыл сдзырдта мӕ. Сылонтӕ бафидыдтой ӕмӕ Леоны хуызӕн сиахс. Чындзӕхсӕв дарддӕр кодтой ӕмӕ йӕм стӕй Сылонты Гаха рырвыста. Чызг, ӕвӕццӕгӕн, куы нынхъӕл уыдысты, ну, уыйбӕрц нӕ разындис. Ме мгахар ӕрвыста Леонмӕ. Леон нӕ дам дӕ фӕхӕрам уыдзыстӕм, нӕ чызг дам нӕ рауадз, дӕ къух дам дын нӕ разы. Уыдам дыккаг нӕу. Леонӕн дзуапп арвыста. Дзаг дам уый мӕ дам ӕвзӕрӕдӕм мӕ бинойнагы кой кӕй скодтай, мӕ дам не хатыр кӕнын. Раздон адӕймаг. Дыккаг дам уый мӕ дам. Цас хорз дам мӕ нымайынц, кӕд дам иу изӕр мӕ бон бавӕрын нӕ уӕд. Ме науагъта. Мен зрости чызгимӕ лӕппумӕ бисондӕн баззадис, йӕ лӕппу йӕхи хуыздӕр рацыдис. Алы хъӕуӕн дӕр уыди йӕхи куырыхоллӕгтӕ, йӕхи хорз устытӕ. Иу Росе хуынди, тынг диссаджы лӕг. Уыди нӕм Кузи, тӕрхонгӕнӕгӕй нӕхъӕн Чеселгомӕн. Ма-иу уыди, ерын мӕнӕ дыууӕ лӕджы куы фӕхыл вӕййынц, уӕд сӕ чи бафидауын кӕна, уый дзы нӕй. Фӕлӕ ос куырыхон лӕгтӕ ӕрбадтысты мӕ иу дыууӕ хъыггӕнӕн дӕр загътой, даже туджджынтӕн дӕр. Мӕ сын нӕ бафидаугӕ гӕнӕн нӕ уыди. Бафидауын-иу сӕ кодтой. Мӕ хылы лӕгӕн ницы у, фӕхыл сты, фӕлӕ туджджынтӕ зын фидауынгӕнӕн уыдысты. Мӕнӕн мӕ фыдыфыды дӕр морго кодтой. Мӕнӕн абоны онг дӕр уыцы зӕххытӕ, уыцы тугмӕ кӕй радтой, уыдон нырма дӕр уым сты. Мӕ свет дӕр хуыдтой афтӕ. Мӕн адон хаусы лӕгы тугы зӕххытӕ сты. Иннӕ зӕнджын лӕгтӕ куыннӕ уыди, куырыхон лӕгтӕ. Мӕнӕ мӕхи фыд дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста, фӕлӕ ахӕм хъуыддӕгты тугы фидауӕнтетты бирӕ хатты бахаудта. Иу нӕм баирыди, 70 азы фӕсарди. Ахӕм быдиджы тынг диссаджы лӕгтӕ. Гыццыл лӕппу уыдтӕн мӕхӕдӕг мӕ Сӕрдосыдтӕн хъӕутӕн, фӕдӕн сӕрд уым. Ну, алчидӕр-иу мӕ сахъхъӕнтӕ афтӕ кодтой, мӕ фӕлтӕр хъӕу хорз уыди, хъӕу рӕсугъд уыди, хъӕу алыгъуызон дзӕбӕхдзинӕдтӕ уыди мӕ иу нӕхирдӕм ӕппӕрстон. Ӕмӕ-иу сте фӕстӕмӕ сентябры ӕввахс ахуыр мӕймӕ мӕ мады мад ӕркодта хидыхъусмӕ уартӕ Уанелмӕ, мӕ уыйонг ссыди автобус. Ӕмӕ йын ахӕм сывӕрдта мӕ йемӕ бафӕдзӕхста, Шоферӕн мӕнӕ ӕви ӕрхизын кӕнджын йӕ фӕстӕмӕ сывӕрджын не сты, Чъребайы йӕ модӕгӕлмӕ кӕсджын ӕви акӕнджын хӕзармӕ. Мӕ фӕсхатт дӕр афтӕ сбадын кодта, рацыдыстӕм ӕмӕ кӕмдӕр Уанелӕй гыццыл рацыдыстӕм ӕмӕ уым автобус баурӕдта. Кӕмӕндӕр мӕ уым схызти Фронтовик лӕг афтӕ йӕ ордентӕ уыди, йӕ къухы лӕзӕг уыди. Куы схызти автобусмӕ, уӕд ӕз кӕдзӕрӕн хъӕу сыстадтӕн, мӕ йын бынат радтон спорт хистӕр. Мӕ уый сбадти, дам, кӕмӕй дӕ? Ӕз ын афтӕ ӕз Кокойтӕй дӕн. Ӕмӕ йын уыцы Кокойтӕ нӕ ссарыс мӕ Кокойтӕй ам Мӕ дам кӕмӕттӕ? Ӕз ын афтӕ ӕз Шипроны. Мӕ дам Шипроны кӕмӕттӕ? Зӕгъын мӕ бабушка мӕ дедушкомӕ. Мадам чи дӕ дедушко? Зӕгъын Къашлӕутӕй Макси. Ёхта, ды Макси внук дӕ, зӕгъын ху. Мӕ уый фӕстӕмӕ сыстод йӕ лӕзӕгын чуй. Мӕ афтӕ сбадтон фӕстӕмӕ дӕ бынаты. Messze sem kettom de Макси внук дӕ, том кумӕз дӕн болаккот кӕнун. Мадам ду мен ам от хӕрӕфырттӕ. Йӕхӕй дӕр вӕччын урдыгон лӕг уыди, мадам от махӕн хӕры, мадам ды барджын дӕ, мадам сбад. Мӕз кӕзӕн нал сбадтӕн. Фӕлӕ стӕй-иу фӕкӕртти автобусы жуджытӕн ахӕм лӕг уыди, ахӕм уыди, зырдчӕугӕ уыди, фидауӕг лӕг уыди, адӕмты хсӕн сыди, куыддӕр-иу иннӕ мӕз хӕзонмӕ куы рсыдтӕн, уӕд мӕ мады бафарстон, зӕн афтӕ ахӕм хъуыддаг уыди. Нӕ мӕ фӕкодти, афтӕ адӕм алчидӕр зыдта, Нӕ разырдта ахӕм хабар. Нӕ дыууӕ мыггаджы фӕтуджджын сты, нӕ иу мыггаг фалӕ хызт, иумӕ ма сын ирон сӕрӕн нал уыди. Мӕ талты хызтысты ӕртӕ захъхъайыл, иу схызтысты мӕ иу ахызтысты. Ахӕмтӕ кӕстӕр фӕндыдис ӕмӕ кӕрӕдзи ма ӕрсӕгъдуй, ма фӕлӕ бафидауй ӕмӕ Дамхомӕн ам чи базыд, балӕгъстӕ кодтой, куы сӕ ныццӕуис мӕ куы аныхас кӕнис семӕ, мӕ сӕ хъуыды зӕгъӕт уыдон дӕр, сӕ нӕ домын чи мах дӕр сараздзыстӕм ӕрмӕст кӕрӕдзи ма ӕрсӕгъдӕм ас хъуыддагӕн кӕрон скӕна. Кӕй зӕгъын хъӕуы, дой тахӕм адӕймӕгтӕ, кӕнӕ къобасой мӕ дӕ чи райса, мӕ кӕимӕ базурай. Мӕ уый ацыди, кӕй зӕгъын хъӕуы, ныццыди, захъхъахӕст нӕ дзурмӕ, ныххӕццӕ ис, уыдтӕн сӕм бацыди, мӕ сын загъта, зӕгъгӕ, мӕ уыдон рарвыстой, мӕн ахӕм хуызы сӕмӕй ацы хъуыддагӕн кӕрон скӕнӕм. Мӕ сын сӕ хистӕры фарстон, махӕм лӕг, уе хсӕнимӕ кӕм и. Ме уыдон афтӕ уидзӕг азтӕккам нӕй, фӕлӕ мах усмыггагимӕ фидауӕг не стӕм. Мӕ сындӕггай разилмӕ дӕ фӕндаг агурма фӕсомыдылам не сфыдыздысыдиадмӕ. Мӕ раздӕхти кӕзӕнӕ мӕ ӕдден кӕмдӕр фӕндагыл къӕвдадӕр ӕрыййӕфта, куыддӕр мӕм ӕртӕ захъхъмӕ ӕрбахӕццӕ, рахызтайд фӕстӕмӕ уже мӕ сифронмӕ ссыдай. Фӕлӕ уӕддӕр уӕдмӕ ус хистӕр чи уыди, кӕмӕ уыди, уыдонмӕ уый рыздӕхти. Хӕзармӕ мӕ вӕддӕн ну разырдтой ахӕм-ахӕм хабары тыххӕй. Чидӕр ӕрбацыди, мӕнӕ рарвыстой йӕ зӕгӕусмыккыл бафидауӕн. Мӕ сын афтӕ мӕ мӕ сымах загътат, мӕ ма загъта, мах фидауӕг не стӕм, мӕ фӕстӕ ма здӕх. Мӕ сӕ уый бафарста, мӕ дам йӕхӕдӕг чи уыди, кӕй рарвыста, уый дам чи уыди. Ме нуон загътой, ахӕм-ахӕм лӕг йӕхи схуыдта. Фӕслӕутӕ зӕгъгӕ Макси. Мӕ уый фӕкодта имӕ афтӕ, о, ӕвзӕр дам йӕ ӕрвыста, тусы лӕг дам афтӕ ӕрвитын нӕ хъуыди. Мӕ йын йӕ фӕстӕ ӕрвыста. Бӕхтыл асыд ӕмӕ йӕ кӕд баййафат, уӕдӕй фӕстӕмӕ раздӕхут. Ме уыдон уартӕ кӕмдӕр мӕнӕ йын туйны кӕм сарӕзтой, уым ме ӕрбаййӕфтой, йӕ нымӕт дӕр ныххуылыдз, йӕхӕй дӕр иннӕ ме фӕстӕмӕ Ныккодтой уырдӕм, хистӕр дам рарвыста раздӕхти дам уырдӕм. Аздӕхти кӕй уым бадтысты, сӕхмӕ кӕрдзын ралсыдӕр дӕр журӕн уыдис, бадтысты мӕ базырдтой уыцы хистӕримӕ. Уый дӕр загъта йӕ, суавӕры бафидауджысты, асымыккаг схъо саразой. Афтӕ мах дӕр фидауӕм уӕдмӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийӕ тугмал хӕстӕн, тугмал дӕр фӕлӕ адджынӕй сӕрӕн. Уый раздӕхти фӕстӕмӕ кӕзӕнӕкӕ, чи ӕрвыста, хӕудымӕ сын разырдта, зӕгъгӕ, уыдон та домынч мӕнӕ ӕви. Мӕ сӕйрагдӕр цы уыди, сӕйрагдӕр уӕртӕ уӕ мыггаджы хорз чызг ис, мӕртӕ нӕ лӕппуты хуыздӕртӕ кӕйдӕр зӕрдӕмӕ ссӕуы. Мӕнӕ кӕд радтат, уӕд фидауӕм ӕвзыстӕм хӕстӕджы табиныл хӕсдзысты. Мӕ хӕви бирӕ бӕрсёрыстой, кӕй уорвыстой, уый хъумӕ уыдой тохӕм адӕймо, цӕмӕй йӕ ныхас адӕр байхъуыстаиккой, ӕфсӕрмы дӕр чи фӕкодтаиккой, мӕ хъуыддаг дӕр сырӕзтаид.